يعني رئيس راكم شفتوا واش قال، كلام تاع يعني تاع قهوه، يعني ماهوش كلام تاع رئيس، ماهوش من مستوى رئيس جمهوريه، ورئيس جمهوريه اللي راهو يعني في المنصب تاعو. اننا ما عندناش تاريخ، احنا التاريخ تاعنا عريق على فرنسا بزاف. يا حسره يما، وين تلحقوا التاريخ تاع الجزائر. تنساو باللي انتم اللي طلبتوا من الجزائر ان تجي تحرر لكم مارسي من لومبير جيرمان، لومبير بريطانيك. جاكم بابا عروج بالبواخر تاعو وسلك لكم مارسي من يدينا. دونك تنساو هذه. حتى المروحه كون خلصتوا غير دينكم كنتم ما تضربوش بصبعها بالمروحه وما نلحقوش المشاكل الاخرى. يعني ما عندكمش دروس تعطوهم لنا في التاريخ، وكما ما عندكمش دروس تعطوهم لنا في حقوق الانسان او حقوق حريه التعبير وحريه الصحافه. لان غادي نرجع التي اف ان، نرجع الهجمات تاع لا اف بي. يعني حتى كي تشوف تي اف ان تحوس تدير دي ريبورتاج على الجزائر. وين في التايمينغ هذا وحنا على ابواب الانتخابات، في التايمينغ هذا وحنا في اول نوفمبر؟ يعني هذا الشيء مقصود، لان باش تكون على بالكم تي اف ان حاكمها بويك، وبويك هو من الاصدقاء الكبار تاع المخزن. وبويك حاوزوا سي عبد المجيد تبون قبل ما يكون رئيس، لانه نزعلوا البروجي تاع المسجد تاع الجزائر اللي ما عطاش لبويك، وقال تصريح كبير، تصريح قوي، وهذا اللي ما سمحلوش عليه بويك، ما سمحش. لان الخطه هذه تاع نديروا دي روبورتاج سور الجيري ودومونديو لاكريديتاسيون، الهدف منها هو الضرب بسيد عبد المجيد تبون. توت بريباري، توت minutieusement préparé. لأن سي عبد المجيد تبون قال لهم à cette époque-là, il pensait venir s'installer comme il le faisait avant, d'accord. والله ما تدوا المارشي هذا، وما داوش. دونك هذا سي القرار تاع لو كونسي دو سيكوريتي، فوالا تاع اللي شفناه الساعه. دونك هذه ما نساوهاش لسي عبد المجيد تبون. سي بور سولا لا نشوفوا الضربات هذه الفيز، لان لما رئيس تاع فرنسا، وغادي نعطيكم درك بالصوره والصوت، رئيس فرنسا يتكلم على لو بوفوار بوليتيكو ميليتير. شكون انت؟ انت ديجا سن الرشد السياسي وما بلغتوش باش تهضر على لو بوفوار الجيريان. هذا يعني سي كيف يقول لكم برولونجمون تاع مدنيه ماهيش عسكريه، تاع جماعه الماك وجماعه راشد وجماعه نو، سي لا ميم شوز. سي لي بورت بارول هذوك تستعملوهم وانتم تولوا لي بورت بارول اوفيسيال تاعهم. لان غادي نعطيكم درك واش صرا في البرلمان الاوروبي، البرلمان الفرنسي. شوفوا شجاعه هذا البرلماني واش يقول. La parole est à monsieur Jean-Paul Lecoq. Merci, monsieur, pour répondre que le gouvernement ne commande pas les actions en justice, mais l'affaire des 5 plaintes en diffamation déposées par le roi du Maroc contre Mediapart, Le Monde, Radio France et l'Humanité, examinées aujourd'hui par le tribunal de Paris, est un sujet totalement politique. Politique parce que depuis la Révolution française, c'est rarissime qu'un État étranger dépose plainte contre des médias français pour les faire taire. 6 plaintes sur 7 qui ont été déposées depuis la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen et son article 11 qui garantit la liberté de la presse l'ont été par le Royaume du Maroc. Politique également parce que la France n'a jamais réagi publiquement à l'utilisation du logiciel d'espionnage israélien Pegasus utilisé par le Royaume du Maroc contre des journalistes et contre des élus au plus haut niveau de la République française. Politique parce que votre majorité et votre gouvernement semblent plus prompts à protéger le secret des affaires que la liberté de la presse. Et politique enfin, parce que rares sont les députés, notamment de la majorité, qui se sont eux aussi indignés de ces scandales. D'où provient cette absence de réaction? D'où provient ce silence complice qui donne les coups des franches à ces États qui peuvent faire ce qu'ils veulent de la Palestine et du Sahara occidental au mépris total du droit international? Est-ce à cause des voyages de complaisance proposés par le Maroc ou par l'entreprise Elnet en Israël que les ministres et les parlementaires n'osent même plus ou ne peuvent même plus s'indigner face aux actions insupportables de ces États? Monsieur le Premier ministre, pouvez-vous nous dire pourquoi vous êtes resté muet face aux attaques de Pegasus, puis muet face aux attaques du Maroc contre nos médias? Ces plaintes sont des procédures bâillons contre la liberté de la presse, donc contre nos propres libertés, dont vous êtes censé être le garant. Merci, monsieur le député. La parole